Du a Gwen à Place de l'Aisne. Place a zo the war met amzer ne gredanket pavelant a Berniou a Chomadine de Loncan. A Goacentra mehe et talran de Brennan Rewal, vel pa de han. Amman, ba begerel, nepel eus raon. Amman ne ket ar staliou lever koz a Vanka, un douzenat, et tre tout et 16 kan adut o chom ba barous. E pa jonjan, penon ze oa ganet an istor dreist ordin alze. A peusomod ve dalret ganti, heye, setu pez vo gwalet, ba pewar minut in breis. Amañ hom e kreiz bourg begerel, dom de velet unan eus ar regentan, bedo terel eus stallerioù, amañ. Penonz e ganet na han istor a leverioù, ba begerel. Ganet e oa gant kevredigez avendouar, hag diwar ben menoz, ur menoz, enfin, kozeadennou gant bernez an nai, hag a oa rener skoluel ar fro d'ar mariz. Hag noa komzet eus keriadennou al levrioù all, unan e eonoai e brogembre, hag egile e redu e bro Belgia. Mais moi, digoret déjà leur un petit crampous, café dit, oberenou benak, amant et begerel, cruetonus, aosetonus, guelkentan al levrioù et begerel, et milnauran nao a pevarugen a gavdin. A greneus berz pugure beo c'hoaz kajit dogen blaouarle. Ya, hag dre ma oa neve ive, ben ni zo be euliet madawala gant ar mediaioù, me meustra quoi d'ar mare se pe oa souezus, en l'air, ben brao e oa bechrel, oui wel mat, eus tiez, enfin, sa préglade a zo e bechrel, hag c'est dressé déjà e oa bechrel leur petite cité de caractère, neuze, kenetra, hag a zo brao tre, hag l'erien mat, quoi, et très dinor, oison, bah, na honnête, ma keken pelazé, hag tud zo deud denem stalian, tam a tam, hag setu. Kenderel ara an istor a rum de rum. Maïwen, te zo gwerzourez amañ e stal de dad. Ya, setu. Pelzo e rez ar vicharze. Tombi bet, gwirionne donc de wilar e ran a vicharze davat e 8 poen, peguron roz skolerez e dion, borhan, hag ar pal koulskoude a zo beont d'ar nomzer e dion, hag a tapout tom le ordi meuzad amañ bo bekerel. Petra zo d'ober wit ar vicharze. Gwerzale orioù, me ar gwerzane e veul just kaouet ene. Hag amañ an mi specializet war d'an vebreiz, hag e klas komp le orioù eldorn, hag e klas komp le orioù koz a ral de vat, dagentan di war ben breiz, ma di e brezonek, hag egal aouek pa kaouan pie, quoi. Per liestan, le orioù koz avez kaouet goude nerez, petamant pas eus un dilojadek benak. Setu. Nen hez e tem ar stalman, an timan, pep ti stal, pep stal leverioù, ne han ba begerel neus un tem ispicial, pe neus ket. Alors, ne ket gwir eo specializet an nol, me pepini neus e indentelez me mestrad, a la rede pa yit barzel le ordi benag an man, chomara di saint ker du zanini zo e kichen, quoi. La ouerne, ir de me gav ez eus kentor le orioù eldorn e barz ba bekerel an man. Mais ni me meustrer et l'omlar on disinvel davat du zareal pegur on eus l'orioù ral a cause davat pez ave on vet bibliophie et zegvirionne. A pi ou an dut a zeu ur man de Brennan lerioù. Iriandez eus marteze muior a dud o pourmen pegur ed waro kan doristelez an man ba bekerel a zen e rakatout evit an ekonomiez marteze eus un tomne betor a dastumérien neuze c'helomlar e kontom kentor war ton kalon benak avait fait gant den mandet vid prena varun leor hag a zo koz a ral hag a digaus e gwirionne. Amañ ba begerel bremañ zo un dozek stal leverioù benaket, pe zo kalz ma meus ra wit ar bourken bien,
Possible bevan di war andrazen, neus ket re kevezerez trezor hui. Ya, neus ket reastalioù vit kaout kevezerez. Hag ez eus a war evit... Dissachantud. Ouais, dissachantud. A ze bezeus tud leiz peguir ez eus kalz astalioù. Ja. Voilà. Neuze un dra vat eo, sezo eguirionne recept ekonomikel hag a zo anvet ar korporation hag a zo koz a ne ket nevez a ne ket bekrouet ba bekerel. Hag a vez e gwelet kentor e c'herioù braz, voilà, ur stret evit micher-man micher e barzlerman l'air, hag evit reiñ ur square hag a zo brudet mat gant an ol ez eus stret an eus talerioù baroazan hag ez eus tud e leiz peguir ez eus Trezor nickel. stret an Mikel. C'est ur korporation. An eke zo ober mose. Ae ar geriadenman war ni gentan in Breizh, diwar o istor d'or hui zo ganet rewal, petan mebet. Ya, goudaran eo beganet rewal, an eke de vipabori, me peko war yane, ninke de daben miur egetze. Non, dieze ma mesra. Ouais, chomara dies, quoi. De meuzon, pez a gont a zo an trochperet. Petra eo ar aktres zevenadurel ie, hag ar aktres an man eo beganet a ziwar, armenoz bevan laborader vro, hag a zo ur c'hansep bekrouet gant ar selib, hag ar pal a zo sevel, enfin, kaout an dioren, hag a zo pouelek e kenwer inentelez ur vro per ron vro. Ja. Voilà. A blant de ze, e yamad an traoù. Beant libraire Toulouse, ne ket brav ervekon me gwerzan leverioù amman begrel, ne ket falt an bet. Pel zo oa ganet an aventurze ar ziwar e pa do pel c'hoaz.